12 minut po godzinie 8 i začíname podcast. Naším gościem Aleksandra Pitra, Fundacja Sedlaka. Witamy serdecznie. Witam Baro. I dzisiaj będziemy rozmawiali o haiku na Kaszubach, czyli wydarzeniu, które zorganizowane będzie w Wejherowskim Muzeum. Połączenie właśnie kultury japońskiej i kaszubskiej, także polskiej. Na początku pytanie, bo ja na przykład z japońskich słów to bardziej znam sushi, więc czym jest to haiku? Haiku są to takie krótkie formy literackie, jednak wydaje mi się, że żeby zrozumieć prawdziwie istotę japońskiego haiku, należałoby najpierw zapoznać się z religią Shinto, buddyzmem, ceremonią picia herbaty czy kaligrafią japońską. Nie jesteśmy chyba w stanie do końca zgłębić tej sztuki, jeśli chodzi w tej wersji japońskiej. No i jeszcze warto się nauczyć jeść pałeczkami, ale to już swoją drogą. Natomiast czy może usłyszelibyśmy, bo wiem, że jest to bardzo zwięzła forma, więc może coś takiego haiku podobnego usłyszymy. Tak, mamy tutaj haiku Dariusza Brzóski-Brzóskiewicza, który według Marcina Świetlickiego potrafi w 3 linijkach zawrzeć cały wszechświat wraz z okolicami. To może no i ten oświecone. Pod słońce wszystko jest oświecone. Dariusz Brzóska-Brzóskiewicz. I to już się skończyło, więc, ale faktycznie zawarł tutaj dosłownie wszystko i w tak krótkiej formie, jak widać, da się zawrzeć wszystko i tego autora też poznamy podczas tego spotkania. Jeszcze chciałbym spytać o okazję, co skłoniło was do tego, żeby właśnie tę japońską kulturę przenieść na nasz grunt. Dlaczego akurat kraj kwitnącej wiśni? No, taki kontakt pierwszy z Japonią rozpoczął się, kiedy organizowaliśmy tu na Kaszubach pobyt premiera Japonii, Naoto Kana, wraz z delegacją do spraw odnawialnych źródeł energii w 2014 roku. I właściwie od tamtego czasu, co jakiś czas organizujemy takie japońskie wydarzenia. Kaszuby są też takie specyficzne, ponieważ im dłużej tutaj jesteśmy, tym Kaszuby przed sobą odsłaniają coraz to nowe wiadomości. I między innymi taką bardzo ciekawą sprawą dla nas jest osoba pana Witolda Bobrowskiego, który właśnie tu na Kaszubach prowadzi szkołę, pierwszą chyba kaszubską szkołę, która liczy kilku, czy w porywach do kilkunastu uczniów. I jest on autorem tłumaczeń tych właśnie krótkich form literackich japońskich na język kaszubski. Literatury z czasów od VI do XIII wieku. I no, nie spodziewalibyśmy się, że właśnie tutaj, w takiej Głodnicy, w małej miejscowości, takie ciekawe rzeczy się wydarzają. No i dlatego właśnie postanowiliśmy też zaprosić pana Witolda Bobrowskiego obok pana Dariusza Brzóski-Brzóskiewicza na to spotkanie, żebyśmy mogli się troszkę powymieniać tą japońsko-kaszubską wiedzą. Spotkanie w przyszłą sobotę, 25 listopada o godzinie 17 w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie. Wiemy już o autorach, których tam będziemy mogli spotkać. Jak prezentuje się program? Program, no właśnie mam nadzieję, że autorzy będą przedstawiać swoją poezję i wraz z krótkim omówieniem, dlatego że cóż, no moje przeczytanie tutaj haiku Brzóski-Brzóskiewicza jest troszkę nieudolne, ponieważ bardzo wartościowy jest jego komentarz, który zawsze towarzyszy takiemu odczytywaniu haiku. Brzóska-Brzóskiewicz jako też historyk w bardzo ciekawy sposób potrafi nawiązywać do ważnych dla Polski, dla świata wydarzeń historycznych właśnie w tych kilku słowach.
jednak człowiek bez takiej powszechnej, szerokiej wiedzy historii, no ciężko jest mu to zinterpretować. No i wówczas ten komentarz Brzóskiewicza, który często jest dość śmieszny, no, jest tutaj bardzo skazany. Także mam nadzieję, że autorzy zaprezentują haiku, że będziemy je mogli poczytać, że będziemy je mogli omówić. Także profesor Adela Kujk-Kalinowska, która specjalizuje się też w literaturze wschodu. Mam nadzieję, że od tej strony literackiej troszkę naszą publiczność najpierw wprowadzi w tę tematykę, tak żebyśmy potem mogli płynnie przejść do już tego, żeby cieszyć się tą poezją. I cóż, kolejnym elementem tego wydarzenia będzie występ Teatru Zymk, który w takiej też również kaszubsko-japońskiej formie ukaże nam scenariusz napisany na podstawie powieści Aleksandra Labudy pod tytułem Ostatni sąd w Mirachowie, który nawiązuje do realiów sytuacji chłopstwa na Kaszubach w XVIII-XIX wieku. Oczywiście jest tutaj też historia miłosna, która na pewno zachęci widownię. Także no, połączenie tej Kaszubszczyzny w takim teatrze japońskim. Będzie to na pewno ciekawa mieszanka, także zapraszamy wszystkich. Ja tylko zdradzę, że gdzieś się dowiedziałem, że zobaczymy też kimono z kaszubskimi wzorami. To jest też, myślę, coś, co nie zdarza się na co dzień, więc spotkanie haiku na Kaszubach organizowane przez Fundację Sedlaka tutaj w Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w przyszłą sobotę o godzinie 17. Myśl. Chcieli nam odebrać Wisłę, chcieli nam odebrać Wartę. Teraz nic nie chcą zabrać i też jest niedobrze. To kolejna twórczość właśnie związana z haiku Brzóskiewicza. Takich wierszy będziemy mogli poznać więcej właśnie na tym spotkaniu i właśnie tym poetyckim akcentem kończymy tę rozmowę. Dziękujemy bardzo. Rozmawialiśmy z Aleksandrą Pitrą z Fundacji Sedlaka. Dziękuję.